Prevencion di adiccion ta e tema principal na conferencia di 3 dia organisa pa FADA, Fundacion Antidroga Aruba, cu a tuma luga siman pasa. FADA a invita oradornan di Hulanda, Bonaire, Corsou y Aruba pa ofrece informacion valioso tocante tur topico relaciona na prevencion y maneho di programanan di prevencion durante e conferencia aki. Minister di Husticia a pone hopi enfasis den su discurso tocante e importancia di prevencion di adiccion na Aruba. E mandatario a subraya e importancia tambe di e trabounan di represion y cu gobierno di Aruba no ta tolera traficacion ni benta di ningun droga. Adiccion ta un di e retonan no solamente na pais Aruba pero mundialmente cu ta wordo confronta y ta wordo hiba door di hopi gremio y hopi grupo den comunidad. Anto un di aspectonan cu a wordo concentra riba dje ainda ta e aspecto di e famia, caminda cu bo ta mira cu e informacion, e rol y e influencia cu e famia tin riba adiccion na cualkier pais di mundo. Tin diferente research asi caminda cu ta mustra cu e comportacion di mayornan pa cu uso di alcohol, si nan mes ta usa alcohol, si nan ta stimula nan yunan pa us'e of pa no us'ele, esaki tin un efecto grandi y e cos kere esencial ta cu e hoben si e cuminsa usa alcohol den famia of si e famia ta tolera esaki, cu esey ta haci cu e hoben akinan ta haña chens di bira adicto mucho mas lihe, mucho mas lihe y mucho mas grave cu si e hoben aki na momento cu e haci un edad di bisa 20, 21 aña lo cuminsa experimenta cu alcohol. Y mi ta kere y nos yega trece na varios ocasion pero mester accentua cada bes di nobo cu nos tin momentonan den nos comunidad, no solamente vanuit famia, pero momentonan caminda cu nos ta haci hopi uso di alcohol, nos ta promove uso di alcohol hopi pisa den comunidad. Pa gobierno, prevencion ta un di e aspectonan mas importante pa ataca e problematica di droga. Mas bo haci na prevencion, mas bo por salba y menos costo lo ta na final di dia. Mas trempan bo cuminsa, mas grandi e chance ta cu menos hoben lo cay den droga. Ademas, ta proba cu mas laat un persona cuminsa experimenta cu droga, menos grandi e chance ta cu e ta bira un adicto of un adicto problematico. Cu e cifranan ta mustra hopi cla ta cu e hecho cu tin masha hopi uso di alcohol, ke men pasobra alcohol juist ta legal, bo tin un gran cantidad di hende cu ta us'el y door esey e efecto tambe ta hopi grandi riba comunidad. Awor e hecho cu bo a escoge pa alcohol ta legal, esey ta un feit caba, anto ora bo tin responsabilidad tambe como gobierno pero tambe como comunidad di esnan cu ta bende alcohol pa bo haci un esfuerzo di bo banda y den caso kinan ta bay pa intervencionnan preventivo pa redusí ku e daño ki ta wòrdu hasí pa kuminsá na hendenan yòn i ku e daño ki ta wòrdu hasí di un forma desproporshonal den nos sosiedat. Awor mi ta komprondé ku hopi bes esnan ku ta market sierto produkto ta kuminsá seka hende yòn, pasobra ora bo kuminsá seka hende yòn bo tin un uso, bo tin un kliente pa un temporada hopi mas largu, bo tin e oportunidat pa tambe ku e persona kinan ta hasi efekto negativo di esaki anto ta bai keda us'é, ta bira un trouwe gebruiker, pero esei komo komunidat, komo gobièrnu. Bo no mester kere esei. Anto e ora ei bo ta mira ku e interes di gobièrnu ta un interes diferente ku esun ku ta market òf ku ke bende su produkto. Pero echo ta keda ku e daño ku ta wòrdu hasi na komunidatnan pa uso di alkohòl, droga ta hopi grandi i bo por redusí konsiderablemente bo gastunan di salud públiko si lo bo bisa nos ta bai hiba un maneho muchu mas restriktivo pa loke ta trata prevenshon di tur tiponan aki di supstansianan den bo sosiedat. Ta un hecho cu gobierno a inverti miyones den cuido intramural y prevencion durante e ultimo añanan, pero na e momentonan aki gobierno ta na un cruzada y tur san cu wordo inverti den tur ministerio ta wordo scrutina y ningun ministerio no ta scapa di efectonan. Minister Dowers a pidi pa tur persona trahando den e ramo di adiccion tambe tene cabesnan sereno, coopera miho cu otro y asina lo logra mas efectividad den trabou sin cu esaki ta bay costa mas.